Muhammad penghulu kita ai sahabat itulam saudara assalamualaikum katalan sahabat jo kalau kita akan mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe disangko du alamat aku disangko du alanya to sase orang menang semuanya ingin alim ulama banyak nak kira pada jangan lagi tu baca bodoh mumpang jo kalapu manu nantu anak jo bapu manu kona mudu aku tak ada anak bapu tiada uzat sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampiknya tonyo ko indak paham di hati kita jalan sama kabata marimbo tak mungkin biawa akan melawan buaya tak mungkin babi kabar anak rusuh tak mungkin tumbuh tandu di kudo ada puraso dengan pareso ada puraso dengan marasoi bapo mana nenek angeknya api bapo mana cincin di jari bagara cincin karano di jari bagara tubuh ada sifat ma'ani nama no bana sifat ma'ani kok iya ucura amanah sabana diri tentukan jalan akan dilalui tentukan lawi kita ranangi ku bala ku lilik laisi ku bala ku lilik laisi supaya nadape bijonan kawi Allah la duduk di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah mati tampaknya itu disuruh mikiri di situ pula Abu Jahil berdiri baparang jo Muhammad taman naruhabi kok kalah Muhammad di paparangan tadi negari makan dimakan api kok menang Muhammad anggota lah suci anggota sama sekali masuk sarugo kampung Narami semua lagi kasih dan pandangan dimasuki ni orang lomba-lomba menyalakan anak pai basikola biar ke SD biar ke madrasah biar ke pesantren walau ke PGA diberi biaya lah juta-juta kau sawala tagade kau parak lah tujuan ya rupiana akan menjadi sarjana mendapat karajo kalua SK itu harapan bundo jo ayah asa tengah parangai anak basikola pulang sekolah inyo de apa disuruh puasa pariknya lapa disuruh sembayang itu nama leban alasan kabundo sarato jo ayah pai katampe kawan ninyo mapa pai baraja agak sabanta sakironyo anak lagi lo malala hanya pai rauna kalupok bonta sekali-sekali kangalau ina kadanau hati jadanau bawa nampaknya ngacok bana kawat terbum kasingkara akan Tanjung Mutiara madu kasih dengan asmara kalau itu anak pasikola sekolah kapatah di tangan alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI ASK keluar bunyi SK-nya tengok kini apa nak direse apa nak dipanja apa nak digawe indah do nak katanya nak tinggal lonceng gereja baik itu nak tenang iyo DP mudi jope muda pikir bana
illallah ya nabi Muhammad ya rasul qulul la ilaha illallah ini wahai Tuhanku Oh Rabbi ya Mola rahmati Tuhan ya rahmati imaka illallah oh dia kui nyo nabi oh masarungo oh jana selamat ladenyo tubuh anan ditarimu oh tanah oh selamat ladenyo nyawa la barapuna magawa Allah begitulah pengajian di dalamku kulima oh di dalam kulima la ilaha illallah nande sahabat iyo ay tolasu saudara kadi sambung ladanyo tu ay nan kutu ay jago sambung dari kami aduh dari sinar lade barapi nan di dalam magawa arajun dalam angkola kami sambung nan di kena dosa ababnyo iyo aduh lade basa pam de aduh bagawa iyo ay latibo apo lagi larekan kami nalla sudah bawa atanyo ya itu topan nasing kala kurang baik bawa anamun delaliyo la detanyo kanay sabanta acakola para karo la denyo dinan tolan bawa aresun de kanado nande alasan de kanado ma angaton nesa hala hadis kudus nande bakatusu odarun leo itu man arab dengan nafsa ahunyo iyo pat madai de arapa dengan nerawa ahunyo nasiya pula de mangana de layakan di irinyo lalasa olah la de mangana de layakan tu Tuhanyo ladi tantang lamangana diri atati dan tolawan antanyo siapa wanalan mangan nani kana sigawa ayah pola dai lala iyo Allah
mengenal diri. Allah para po banyaknya la ilallah Allah Allah di manon nyo pulo dia mulai aja mulai Onan lekana itu tadi Nanto holan tanyo Lada o ilallah Allah Allah la dia mulai asinar barati ada orang berimanmu oh ilallah Allah Allah da dia mulai Nakabasambu Ilai kayo nanatibo Allah ilallah Allah Allah da Oh dia kia pangalingan laka dia jawab Pasaba iyo daunu labu esamin O samin taro kami dalam bau O kami na iyo kamagaji la saparati biaso pengajian niyo pentiang dekito Iyo pention na sakali na di bidang yo agamo Edi agamo la Islam itu nana agamo kita Nilai suruh narjo tagayo ado di dalamnya Endelayo talapado kita kama amalkan saja Oh bagi umat Islam di dunia nangko Iyo dengan bismillah awal para tamu Iko pengajian dari kami berdua dari sinar berapi iyo wiko namonyo Simak lah dekat mana lainan lesanya tonyo Alala kami nyobarilah di mungkunan pasamu Lai supayo ay naatarang na supayo ay naanyato Alala ini pengajian lah dari kami nan badu Iyo kamano di barila kamano akan dibawa Ele para karonyo tubuh pengajian lah kadi bajo Lai karano ladanyo tubuh adelay ado di kito Yang tubuh hiyo kece orang tubuh puno kato kito Onna kami lepatarang lada supayo naanyato Nilai wahai la iyo saudara era pelenan penuh Oh di sambung oi kajinyo nyawa nan jotubo Lenanya to onyo nyawa Olena
kehilangan nyawa oleh para jalan kamang. Oh ini paraman kaman jadi sandi. Oh disure onan sajadah oh ayat letar jali. Tuhan menjadi ilekan insan awal kejadian oleh nenek karahim median marna mulai nyonod depan iyo sama solat di sana oleh irada Tuhan sampai puluh hari enut pahala sama tu oleh dimasuk itu malaikat nelah tiba menjadi kaman jadi murga ayampe omulanyo ay bilanganlah sudah ampe omulanyo o Babilon Allah panu sarat hidup puluh aku gano sungguh dimasuk Tuhan menyuruh malaikat menyapui arwah menyapui nyawa ke untuk tubuh di dalam zarah nyawa tak taruh Muhammad sallang ke sapiyo iyo dimasuk itu malaikat tembuskan ditiupkan nyawa ke dalam badan sama di kandung nana ampe bulan anggota bagara palahan nyolah ay kana bagara abalame lame saling memandang badake ay tangan kamu lui kaki balik karena diragi begitu tampil keadaan ini iyo anda lah kaji sama tubuh bernama jasmani iyo sama nyawa bernama rohani kadunya itu Babino sabai baru bernama insan sajati adibari barakal banapasu diri yang penimbang zahir batini aku bilo anak lagano bilangan sambilan bulan ay anak lahir dari kandungan ay awal lahirnya iyo baru badan baru
tibo anak menangi janjilah lupa deh janji ke Tuhan yang asuh. karena lalu dayanya setan lanyato setan musuh yang kontan Jaranglah jari kalau pode balam antah ko balam lupo kawan jaranglah musuh nanakan lupo de lawan yang tak kau lawan lupo kan iyo musuh ajo lawan itu pasaran ayah jo bundo di lupo jangan ayah jo bundo dilupakan jangan hanya kami sekian saja bahasonyo nyawa suci nyo boyang Leda undunya suci onde tak adanya jajam Umuhnya nyawa datang kemudian ada ibu bapaknya kurang asuhan kurang didikan ke agama Islam Itu sebabnya mengkonyo kumua Sampai durhaka ke Tuhan tak patuh iyo itu katarangan Nilainya wajah tubuh oh sama di siang rimbun ditutup Soal pengajian sekian lah dikukuh Sakian na ondu di kami badu na sinar barapi iko namonyo Sebagai sambungan ladenan putih takulah putih pas sambung di kami badu ako senteng babilay di mano sentengnya Aku kurang batuku di mungkul basamu o kini lati pola de puno masonyo kamanyambu igayong anjawab tanyo Sirekannya kami lademan nanti jo menanti jawaban di kami badu tanyo topan singgala takkan aju Tarigi di hati tak kelang di mata apa aduri di dakia onde yo taraso patulang dirangkuang anak onde kajadi umpamu Nantulah matanya kaan sabanta cako masalah diri nantolan pareso Adolah de alasan kana ado mangatu hadis kudus bakato saudara oleh hadis kudus ado mangato Ledang kambana iko bunyinya Omana arapa dengan nafsahu bakar arapa dengan rabbahu Siapa mengana akan dirinya asa olah mangana de akan Tuhannya Ditantang hati itu tadi tolan tanyo minta keterangan di mungku basamu oh siapa iyo ainan mangana Nanti kana itulah siapa kok jalannya de mangana diri Barapune buah de banyaknya kok tampe yo kita de mangana Kimanolan yuna de nyopulo itu namanya dinyo tanyo Dari las ini rekan kita nan sangat marusuana mangamang Menyamaknalah di dalam dada iyo menangayo bunyi tanyo maramang bulu pudua di buwi'inyo Tapi nanti nak doa apa-ain tak menjadi doa apa-apa sainggo menangayo bunyi tanyo nana panjul uye tangango sajo Lapie de nyoba nada ajolam yak malam nyonengko tapi kalau dek medi de broni tantu yoyo lama nuto Iyo bagitulah de nyoba nadi mungku de sitang de basamu karano naniyo ay medi broni iko yo banayo salero nyo Ende nala kamila de nyoba rina sanang
di dalam kira-kira. Tetapi sebelumlah dijawab, kesana kami nak bertanya. oh tanya topan singalam, denalai salah bantah cakap. tentu kami akan yo kabar mohon kepada sana lah disiko. Biarlah denyo banaka angku nala disiko. Ko ado de kami menjawab tanya, oh dini mungkoyo de bahasamu, pasu pipatah orang Minang, nanalai oe de mangato. Ko indah dicari de nyomani, lake yo cincin yo de parmato. Ko indah iyo ay ladisang, taat de kami de baiko. Ko indah iyo ay padowari, makanyo pai yo latibunyo. Ko indah nanyo pado takwa, o panapang na kami baiko. Ko indah atas sabui pado kala, ko indah tahimbau pado namo. Ampunan niyo la denyo kami nande sana balih nanjo kapalo. Maalum yo gitu yo basilawat, kami dek nantu pulo. Apalagi ahli tarikat, la dua iyo ay la demungko. La raso manjual la pinjai, kami kapadoy orang Cino. La raso iyo ay kapangulu, kami yo de mana muka atambo. La raso iyo ay rampandeka, nande yo kami la tabao ago. Begitu nanniyo la denyo bana, kalau nanniyo la dikira. Tetapi tanyo topan la singgalang, lai ka bajawab denyo ju. oh menurut iyo pengajian, kami nala tarimo. oh dari iyo guru-guru, kalau iya donyo de mangato. kok dikaji jalan mangana diri, adoy ampe yo de banyaknya. Pertama jalan yo de syariat, kedua jalan yo de tarikat, ketiga jalan yo de hakikat, keempat jalan de ma'rifat. Itu ne jalan la denan nampe jalan mangana diri kita. Kok tampe itu yo de mangana, di mano yo de nyopulo, yaitu di batu hamparan de nana putih, di sinalanya mangana yo diri kita. Nanti katakan batu hamparan nan putih, dangayo de kana pulo, yaitu cahayo de Muhammad, namanya di kapalo jantung kita, yaitu cahayo de kulima, iyo kana jadi ju. Di situ nanniyo la denyo bana, lanyak mangana la diri kita. Atau iyo di kampung dengan lapang, pak kato iyo guru kita. Atau di daratul baida, iyo di sinan yo de tampe nyo. Di sinane tampe la duduk mangana diri, iyo nande sana mato. Siapa yo nana de mangana, nandi kana na siapa puno, nana mangana yo de nyujud ama, si ujud muhas nandi kana yo, nan mangana yo de nyo sifat ozat, nan yo di kana yo. Iyo bagitulah pengajian nan kami nanniyo nan tarimo. Karena mangana si ujud ama, iyo salamato mato, ujud yo de nala de nyo ado. Am lengkap yo kasamonyo, tando iyo de nyo lengkap. Iyo dangayo de kana pulo, yaitu tujuh yo de tarajali, cepat yo Tuhan yo padu kita. De mano la de nan tujuh dangayo dangala de kan puno. Hayatku darat irada saratu alemu, samia basar kalam saratu de nyo pulo. Itu tujuh iyo sifat Tuhan dan tarajali yo padu kita. Ala sunu gironan de bajawab sepanjang tanyo tolan nantibo. Indah kuaso iyo malah gitu de sifat Tuhan ko de nyoyo. Begitu nanniyo la
pengajian kami nan niue nan terima. Iyo ayalah kami jawab. Sana panjang denyo tanyo. Kok satu dengan tolan tanyo. La satu ne pulo de jawabnya. Malah kiai anca-anca mengurangi sio-sio. Ai tentu de baganti, ai kita de batanyo. Sakali la desinan, sakali la desiko. Hujan jo panih babalasan biasa. Biasa naladiadat, biasa nalimbago. Adat dan nusang, usaku dan alamu. Pajabatannya pasti, oh pajalannya rayo. Patapian mandinan berumah tangga. Ini pertanyaan tahun tua rekan kita. Topan de singalang, ay orang barinamo. Omar dapat diri para kode banyaknya. Antah kok cie, antah kok du. Tanang ko ampi, yang tanang ko limo. Tiap-tiap de martabat, oh apalah namanya. Apalah hikmahnya, kabatang tubuh kita. Tolong perincikan satu nan persatunya. Ay kami nan mandanga batu de pamudo lah jadi sikit itu. Ay kami de batanyo oh indah panjang-panjang indah bajelo-jelo biasa ngene asa badaceh baraso ajinomoto. Lah di pasang tanyo tentu jo irama sero. Irama opop kanikola de namonyo. Ato mila jepisa nampunyo nangkarajo. Destinar barapi kamambari pulo. Jo irama nostalgia tahun 75. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia. Bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut di wajahmu. Duhai Mak Neti. Hari-hari berlalu Ya. bagai dalam mimpi. Seakan aku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menambah duka di dalam diri ini. Mengapa aku terlahir ke dunia ini, hanya menambah duka lara dalam jiwa. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, itu surat tanah jolam yang jauh dari ini. Itu de surat taniola padokanti. Olai babini raso nak babini. Kini di tuku anala de tambahnya. Tuku ajo tambah kalaperai saja. Dibari irama sironi caniago. Kalau judulnya orang pawah baku dolimo. Akan ada panjul tanah kan
senang hati ladini dalam dada. Oh biar silamnya anak ajalah ibu-ibu. Kok nak menambah tanya ke Bang Medi Broni ba acaranya. Anjuang di laut limu-limu. Sawah dibongkar jurumudi. Anjuang di laut limu-limu. Esa wahama tu kajo jurumudi. Alhamdulillah tapi di timur dapan juloi nambe do ko karam indak pagi. Karam di laut dapat di timur lamnya oi. Nan bedo kok ye nilah matahari lagi. Orang pau abaku dolimu. Nasai ku apa mutui tali. Orang apa ku dolimu. Nanasai ku apa ngusui tali. Orang sungai asam kirim bungo. Kolayu diganti jo pucua ubi. Kok nak tahu jolamnya atali bapilina tigo. Tanyo langsung saja kami di Broni. Orang di Sikuku bakirim kudo. Hilang diganti jo Indua Jawi. Itu jo irama Minang iyo ala kami bari. Ala kami nadenyo bari kanda di mungkunan rami. Oh sebagailah hiburan untuk ayonan tinggal kini. Ala di manunan kasanang kasaju di dalam hati. Oh maalum si pinonton. Kalau dipandang mato. Oh kini iyonan tinggal nama tarikh-tarikhnya saja. Sabana pacandu nan tadanya kini nangko. Kok nana singke sure izinnya ala bali akaru mahadininya. Alalalo iyo bagalung di rumah masyangnya. Iyon lah banyak kurisi dari penontonan nado. Tapi indah indah jadi apa-apa. Namun iyo basilawai dilanjutkan juga. Basa namban hati basa jualan di dado. Akini irama perantauan kadibu iyo denyo juo. Kalau irama rantau irama neng kene jo neng kono. Irama rantau keseberang nyokono. Ay karano rasiko aperantau la kasadonyo. Macam-macam nyobana akan rantaunya. Ado perantau yo ka Palembang, Pekan Baru, ado Puno, ado perantau Jakarta, banyak-banyak tampeknyo. Macam-macam bana sampai lah tinggalnya. Ado tinggal di Cipuli, di Ciledug, di Cianjur, di Cimahi, di Cipupur, Cilontong, ado Puno. Ada di Asim, di Pahit, di Pedas, di Masam Layado. Ado tinggal di Tanjung Priok, Tanjung Kuali, jo Tanjung Kancah, ado Puno. Bukanlah si doyo jo LP sukai sis de bakonco. Opia Mas Narni, duet Mas Narno. Ojo lali ya mas dewe-dewean. Alang ojo ngono ya Mas, dewe-dewean. Ojo lali la piye-piye, ojo lali la piye-piye. Ora kelom ora opo-opo. Ay ora kolom, ora apa-apa. Ojo lali ya mas nandia. Saking cawi
Mas kok bilang lampang-lampang mau. Aduh nyai, aduh nyai, kok bilang lampang mau tukang mah. Mingkur dan gotot kocor dan spleket yang pundit yang listrik ro opo-opo. Tra trung trung tra tung trung tra trung trung tra tung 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 tung. Tak tung tung tung. Hei, jangan bikin kecewa, Thomas. Oh, rila yo. Jo irama haning kene, Atua. yo naning kono. Kalau anak artinya entah apa-apa. Olah de sinar, lah de barapi, Anda tesang ini saja irama ini sebagai intermezzo. Anda da ajolami, timungko nabasabo. Karano aja lami nak jangan patah salero. Nah jangan patah salero malam nangko. Itu jo irama rantau nane kasih perang sono. Adalah kami barikan naklah perantau jadi jo. Iyo gadi bari tuku. Ane sarato tangganya. Kalau di bari tuku ajo irama ladenaniku. Ai sari ibadamu jarang lade basu. Dari sinar barapi kadidangala denyo pulo. Hekandak lai panjul padonan stala banta jago. Tangkunan di bari lakabangkin ng basonyo. Iramara ara ini nakatuju de salero. Pasangang di dalam hati, pasajua di dalam dado. Kaniko na hiburan, panjago-jago lah kamato. Ora ara ini Danyo dengai bau.